Juullip orpiit Danmarkimit tikisinneqartartut ukioq manna Pilersuisumi pisiassaassanngillat. Neriussuunga pisisartutik tusarnaarnerussagaat, pakatsisut ikinnginnami. Alaskamit aamma takusaqarumaarpugut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Issittumi sakkutooqarfik Nuummi illoqarfiup qeqqaniinnani illoqarfiup avinngarusimasortaaniikkusuppoq, ajornanngippallu parnaarussiviup umiarsualiviup mittarfiulluunniit eqqaaniissinnaasoq Issittumi sakkutooqarfiup pisortaa oqarpoq. Issittumi Atlantikullu avannarpasinnerusortaani illersornissakkut piginnaasaqarnerulernissamut isumaqatigiissutip immikkoortuata aappaa Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisuisa oktoberimi isumaqatigiissutigaat. Piviusunngortinniarneqartut Issittumi sakkutooqarfiup pisortaata Søren Andersenip 2033 tungaanut ingerlasussaanerarpai. Altså, jeg tror, de sidste ting er først færdige i 2033. Isumaqatigiissummi suliassat kingulliit isumaqatigiissutip atuuffiata naanerani 2033-mi aatsaat naammassinissaat ilimagaara. Issittumi sakkutooqarfiup nutaamik allaffeqarfeqalernissaa sakkutuullu umiarsualiveqalernissaat politikkikkut aalassassimaarutigineqarpoq. Issittumi sakkutooqarfik illoqarfiup qeqqani illuni assigiinngitsuni sisamanit tallimanut maanna siaruaqqavoq. Sakkutooqarfiup inissisimaffissaa kommunip aalajangertussaagaluaraa illoqarfiup qeqqaniikkunnaarnissaa Søren Andersenip kissaatigineruaa. Det kan vi udvide. Fængslet. Parnaarussiviup eqqaaniissinnaavoq. Aatsitassarsiornermut umiarsualiviup nutaap eqqaaniissinnaavoq. Aamma mittarfiup eqqaaniissinnaavoq. Kisianni illoqarfiup qeqqaniunngitsoq. Tassanimi inissaq naammanngilaq. Isornartorsiuisoqarnerali pissutaanngitsoq tusaaniarneqarsimasorli Søren Andersen oqarpoq. Nej, egentlig ikke. Naamik, kisianni isornartorsiuineq taanna tusaallutigu soorunami oqaatigerusuppara. Den kritik, der er. Qarasaasiakkummi isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu Issittumi sakkutooqarfik isumannaatsumitiinniarneqarpoq. Illut taakkua illut allat qisunnik sanaajusut eqqaaniipput. Siunissami taamaassinnaanngilaq. Illunik isumannaannerusunik qarasaasiatigullu aarlerinartunut illersorneqarsinnaasunik peqarusuppugut. Issittumi sakkutooqarfimmi sulisut amerlanerunissaat aamma pisariaqartinneqarpoq. Men der vil også være civile. Atorfinnik nalinginnaasunik aamma ilaqassapput. Taamaammat kalaallinut suliffissaqartitsinerulissaagut. Tassaniissapput Issittumit tunngaviusumik ilinniagaqareerlutik atorfinitsinneqartartut. Pigaartutut suliassanulluunniit ikiortitut sulisinnaassapput. Kalaallit amerlanerit Kalaallit Nunaanni isumannaallisaanermik suliaqarsinnaasut. Flere grønlændere, som arbejder med sikkerhed i Grønland. Nuummili inissaaleqisoqarpoq paaqqinnittarfinnilu inissat aamma amigaataallutik. Tamanna qanoq piareersimaffigineqassanersoq Søren Andersenip ersarissumik akisinnaanngikkaluarlugu sakkutooqarfimmi sulilertussat inuiaqatigiinnut pitsaasumik sunniuteqassanerarpai. Vi er ret gode til at rekruttere børnefamilier, altså. Ilaqutariinnik meerartalinnik atorfinitsitsinissaq pikkoriffigaarput. Taamaammat soorunami tamanna artukkiisinnaavoq. Kisianni sulisut ilaquttatik ilagalugit tikittut inuiaqatigiinnut tapertaalluartartut aamma isumaqarpunga. Medfølgende mænd og Ilaqutaasut aappaasulluunniit nakorsaapput peqqissaasuullutik, ilinniartitsisuullutik, meeqqerivinni peqorsaasuullutik, maskiinalerisuullutilluunniit. Tassaappullu kalaallinut inuiaqatigiinnut tapertaallutik suleqataasut. Issittumi illersornissakkut piginnaanngorsaanerunissamut isumaqatigiissutip aappaa oktoberimi isumaqatigiissutigineqartoq katillugit 27,4 milliard koruuninik aningaasartaqarpoq. Uku orpiit Danmarkimeersut nunatsinni illoqarfinnut nunaqarfinnullu Pilersuisumit nassiussorneqartaraluarput. Juullilli orpiinik nioqquteqartoqannginnissaa Pilersuisumi aqutsisunit aalajangerneqartoq atuisut ilaannit uggorineqarpoq. Taakku neqeroorutaat takugakkit. Susanne Jensen Brandt Qasigiannguarmiuuvoq, taassuma allarpassuit assigalugit orpik juullerneranut pingaaruteqartutut isigivaa. Meeraallutali ileqqoraarput taanna orpivimmik orpeqarluta, tassa orpivimmik taasarparput taanna pisiniarfimmi pisiaq. Nuna tamakkerlugu Pilersuisup pisiniarfiini juullileraangat orpinnik tuniniaasarneq unitsinneqassasoq aasap ingerlanerani aalajangerneqarpoq. Taarsiullugu juullip orpiliai plastikkit juullerpaluttullu toqqagassat amerlanerit nioqqutaassapput. Pissutaasoq annerpaaq tassaavoq orpiviit assartorneqarnerminni panerlutik pisiniarfinnut apuuttarnerini, ilaatigut orpiit pilutaarutigalutik tassa apuuttarsimapput, taamaaligaangamillu aamma tuniuminaassisarlutik. Orpiviit juullimi atorneqartarneri meeraallunili ilitsoqqussarigamiuk orpiup piareersartarnera, tikka qanorlu iluseqarnissaata pissanganarnera juullimut piareersarnermi ilaasoq Susanne Jensen Brandtip tunngavilersuutigaa. Plastikki una takorloortaraluarparput misilinniarlugu, qangali kisianni piviusunngunngisaannarpoq aamma siorna aamma taamanna eqqarsarpugut immaqami plastikkimik pisigutta. Kisianni taanna ileqqoq soorlu katavissinnaarpasinngikkippput. KNI A/S-imiit orpinnik piniartarfitsik oqaloqatigisimavaat. Orpiit ukiuni kingullerni panernerulersimanerat taakku maluginiarsimavaat. Taamaammat Pilersuisuni orpivinnik nioqquteqartaleqqinnissaq pilersaarutaanngikkallarpoq. Orpiilli panerpallaarunnaassappata nioqqutigineqaleqqinnissaat eqqartorneqarsinnaanera mattunneqanngilaq. Kissaatiginaraluarami taamatut orpivinnik pisinnaanissarput aammalu tunisisinnaanissarput kisianni pissutsit piviusut allaammata taamatut aalajangertoqarnikuuvoq. Juullimi plastikkimik orpeqartariaqaleramik Susanne Jensen Brandtip Pilersuisumi orpiit plastikkit nioqqutaat misissoraluarlugit akii qaffasigalugit allanik periarfissarsiorpoq. Ingerlaannarlunga nittartakkakkut allanik ujaasivunga taavalu bestillillunga tassa Danmarkimut. Akikinnerusumik ujartuivunga. Pilersuisumi pisisartup ukiup tullissaanut tusarneqarnissartik neriuutigaa. Tassa neriussuunga pisisartutik tusarnaarnerussagaat, pakatsisut ikinnginnami aamma takusinnaavara, maani Pilersuisoqarfinniit allani qisuariartoqartoq, paatsuungasut immaqa taamannak nioqqutissanik orpinnik tikittoqarnianngimmat. Pilersuisoq KNI ataaniittoq 67-inik pisiniarfeqarpoq. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu Naalakkersuisoqarfik Isumaginninnermullu Aqutsisoqarfik ataatsimut aappaagu kattunneqartussanngortut meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu Naalakkersuisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Suliniuteqarneq maanna ullut tamaasa ingerlanneqareersoq nangillugu ineriartortissavarput. Immikkoortortallu katitikkap meeqqanut inuusuttunullu atugassarititanik toqqissisimanartunik pitsaasunillu pilersitsinissatsinni suli pitsaanerusumik periarfississavaatigut. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mads Pedersen oqarpoq. Suliassaqarfiit januaarip aallaqqaataani 2026-mi kattunneqassapput. Nuummi tammaviutsussanik piniarnerup iluani angallassiartunik nutaanik 16-inik ilinniakkamut Kommuneqarfik Sermersooq naammassititseqqammerpoq. Pikkorissaanermi qanoq tammaviutsussanik piniariartussat pitsaanerpaamik kiffartuunneqarsinnaanersut sammineqarpoq. Soorlu aamma piareersarnermut tammaarsimaarfinnillu ataqatigiissaarinermut ilinniartitsisoqartoq. Per Nukaaraq Hansen Jørgen Christensenilu pikkorissaasuupput. Pikkorissaanerlu soraarummernermik naggaserneqarpoq. Suliffissarsiornermi isertarfik pisortanit pigineqartumik pilersinneqassappat namminersortunut ajoqutaasinnaasoq Sulisitsisut isumaqarput. Suliffissarsiornermut nittartakkatigut isertarfimmik suliaqartoqarsinnaalernissaa aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap suli aalajangiiffiginngikkaa Bent Gerhard Ottosenip juunimi akuersissuteqarfigaa. Pintiaraq Ottosen sapaatip akunnerata siuliani ataatsimiititaliamit ammasumik siunersiorneqareersoq suliffissarsiornermut nittartakkatigut isertarfimmik januaarip aallaqqaataani atuutitsilernissamik Namminersorlutik Oqartussat pilersaarutaat tusagassiorfitsigut sammineqalerpoq. Suliffissarsiornermut nittartakkatigut isertarfimmik ukiortaamiit Naalakkersuisut atuutitsilissappata Namminersorlutik Inuussutissarsiortut suliffissanik inuttassarsiuussisareersut eqqugaasinnaanerat Sulisitsisunit ernumagineqarpoq. Suliamut tamatumunnga ilisimasugut killeqartillugit Namminersorlutik Inuussutissarsiortunik arsaarinninniarnermut assersuutitut isikkoqarsinnaavoq. Suliffissanik nittarsaasisutut suliallit arlaqarput, pisortat suliffeqarfiutaatut kisermaasilernissaq piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aamma ajornartorsiutaavoq. Meeqqat isummersorfiini ilaasortat innersuutitik arfinillit politikerinut ippassaq tunniuppaat. Kuglepenip una Avianap Møllerip atsiussutaa meeqqat siunissaannut iluaqusiissaaq. Nuannerpoq taavalu misiginarluni tusaalluarneqarluni. Ima politikerit takullugit ilagalugit imaattorlugit. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu sumiiffiit pitsaasut meeqqallu tamarmik ikiorneqarnissaat ilaatigut qulequtsiunneqarput, innersuussutillu politikerinut ippassaq tunniuppaat. Toqqissisimaneq imaattoq pillugu soorlu pisiniarluni uagut toqqaratsigut. Taava soorlu toqqissisimaneq soorlu kisimiilluni ersisinnaagami taava kisianni soorlu taanna unitsinniaalullugu. Soorlu akikimi taanna pisiniarluni ersinalaarsinnaagami aalakoortukujuit akornanni. Meeqqat isummersorfiisa sineriammit ilaasortaanit 22-usunit aalajangersakkat 2025 suliarineqarpoq. Meeqqat oqariartuutigisaat meeqqat namminneq ulluinnarminni isigisaminni takusaminni naammattuukkaminni isummersorfigisaminni piviusuninngaanniit aallaaveqarput. Taamaattumik inersimasutulli pikkoritsigipput isummersornissaminnut. Meeqqat ataatsimeersuarneranni oktobarimi pisumi Naalakkersuisut Inatsisartunut ilaasortat borgmesterillu aamma peqataapput. Meeqqat tusaaneqartutut misigigaangamik takuneqaraangamik ilorrisimaanerat inuunerminni aamma qaffattarpoq. Taamaattumik inersimasut tusarnaartut aamma qulakkeerinneqataassapput meeqqat isumaanik tusarnaarlutik. Kiisalu aalajangersakkap tunniunneqarnerani borgmesterit sisamat attaveqaatitigut meeqqat allat assigalugit peqataapput. Kujallermilu borgmesterip meeqqat kissaatitut tunniussaat tamaasa angusinnaannginnamikkit isumasiuissamaarpoq. Aamma meeqqat aperineqarsinnaapput ilissi sorleq pingaartinnerpaavisi, ila uanga oqaraluarama immaqa kissaataa uniorlugit iliuuseqassuunga. Imaassinnaavoq Kujataani meeqqat kissaataat allaasut. Taamaammat taanna akuutitsineq taavalu peqataatitsineq kommunalbestyrelsimi isummersoraangatta aalajangiileraangatta qanoq akuutitsisinnaanerluta taanna pingaarnerpaaq. Nakuusap suliniutai tamarmik naalagaaffiit peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaannik tunngaveqarput. Meeqqallu isummersornermut peqataasartut siunissaat isumalluarnartinneqarput. Apuussinermi aamma akisussaaffimmi tunisisarpoq. Ila taamaammat siunissami aamma taakku immaqa politikkikkut appakaanissaannut qilanaarpunga takunissaanut. Kisianni aamma allatigut inuiaqatigiit akornanni ilinniagaqalersimalluta immaqa kivitseqataasut pitsaanerusut tungaanut. Meeqqat innersuussutaat Nakuusap Facebookiani takuneqarsinnaapput. Qulequtaq anartarfiit pisariaqartittuaannassavagut Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuaq tamakkerlugu ullorititaanni sammineqarpoq. Nunatsinnimi anartarfeqarnikkut suli unammillernartoqartoq pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmi pisortap oqaatigaa. Nunatsinni illoqarfippassuarni najugaqartut una tuuginnarlugu kuutsissinnaasarpaat. Nunaqarfippassuarnili illoqarfiillu ilaanni anartarfiit puussiartallit atorneqartarput. Nunatsinni anartarfilerinermut tunngatillugu sumiiffinni assigiinngitsuni suna tulluarnerunersoq ukiuni arlalinni misissuiffigineqartoq Pinngortitamut Avatangiisinullu Naalakkersuisoqarfimmi pisortap Natuk Lund Meyerip Nunatta Nipaanit ullaaq manna oqaloqatigineqarnermini nassuiaatigaa. Naatsorsuutigisinnaavarput suli ukiut arlallit atorneqartussaapput aamma inoqarfiit amerlagamik. Taavalu unamminartoqarluni soorlu eqqarsaatigissagaanni sumiiffinngaanniit sumiiffik periusigineqartussaq assigiinngitsuusariaqaramik nunap ilusaa tunngavigalugu taavalu aamma imeqarneq aamma killeqarluni sumiiffinni aalajangersimasuni soorlu inoqarfik ataaseq imarminngaanniit imilersorneqarpoq alla nunaqarfik Kujataaniittoq nammineq imeqanngitsoq. Taakku aamma inuit najugaqarfigigamikkit aamma. Taamaattumik assigiinngitsutigut unamminarpoq kisianni tassa suliaqartoqarpoq. Anartarfilerineq pillugu suliniuteqartunut misililaarusuttunullu aningaasaateqarfimmut Miljøfondimut qinnuteqartoqarsinnaasoq pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Meeqqat Alaskami illoqarfinniit soorlu Kipnukimiit oktoberimi anorersuarujussuarnerata kinguneranik qimagussorneqartariaqarsimasut Anchoragemi atuartinneqaleruttorput. Namminneq oqaatsiminnik Yupikkimik ilaatigut ilinniartinneqarput. It's good. Pitsaalluinnarpoq. Yupikkimik ilinniarnerulerpunga. Maani tuluttut oqalunnerusarpunga. Illoqarfigisatsinni oqaatsigut Yupik atorlugit oqalunnerusarpunga. Illoqarfinnilu allani tuluttut oqalunnerusarlunga. English in cities. Kipnuk qarsutsiffioreersorlu najugaqartut qimagussorneqartariaqarsimapput. Kipnukkimi angerlarsimaffiit 121, tassa Kipnukkimi angerlarsimaffiit 90 procenti aserorneqarsimasut nalilersuinerit siulliit takutippaat. Ilitsoqqussaralugulu oqaatsit atorlugit aamma atuartinneqarnissaat pingaartinneqarpoq. Periarfissaaneralu atuarfimmi pisortamit qimagussorneqartunut qanimut paasititsiniutigineqarsimavoq. Letting them know that we're here for you, we're going to Sapinngisarput tamaat atorlugu tapersersorniarpagut. Nalunngilarpulli kingunarlutsitsinerat pisimasullu peersinnaanagit. On them cannot ever be, you know, erased. Atuarfimmilu peqqissaasutut atorfeqartup meeqqat qimagussorneqartut nukittunerarpai. Well, these kiddos have gone through a lot, but kiddos Meeqqat sakkortuumik aqqusaagaqarnikuupput kisianni nukittoqaat. Tamanna iseraangata takusinnaasarparput maanna qiimapput. Qaangiukkaangalli allaffinnut isertarput angerlarfitsik allallu inuunerminni annaasimasatik maqaasillugit ajoraluaqaaq. Life that they no longer have, unfortunately. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.